Көрдөөх уонна булугу сөйдөөх оҕолор саха кыбыыллааҕарыгар бэрт бэһэлэдик сынынанлар окурдук. Көрдөөх кэпсээннэр, көрүдьүөс түгэннэр ырыы тойук күннэтэ умнулубат күннэр бэлэхтир. Күндүк үлүктэрлааҕардарыгар Чэлгиэнэ Бахсыыра басарытта. Быйыл уон бириис түгүлүн ыытыллар көрдөөхтор булугас өйдөөхтор клубтарын лаагыра барыта холбоон төрт улуска үлөтүн сагалаата. Уус алданга, Нюрбага, Бүлүүгө уонна Жокускай куоракка. Атарчахын 2 күнүттән Каландарышвилле атынан санаторийга барыта сүрбө улустан агу хуантан таксоого келен булугас сымса өйгө көрүн ары көгөлүргө үйрөнөллөр. Быйылгы лаагыр бир саңа улар ыйыта урут сезон 2 неделе угуннаага бит боллагана бу сайын номну оголор 3 неделе устата таптыр жарыктарынан үлүхү йоктора. Ағуғандан тақы оғыну білеген бұ, сүрбе бір қоныққа қаландыр шүйлі лағыр базы тігір бұ, саға көвін бұрабылаларғар, үйереті әжабыт оғылыр бұдын. Оны ұланы бұйыл қанықта сыларға тәне таққа бұйыл сүрбе бір қоныққа болан ұхым болын берді. Олығым бұланы оғылырға сайдаларғар, үйнелерігер, әме үшеуі біреме дейін ұбын, олығым бұйыл бейге сәме үшеуі бағатыдыр бұдын, сәме опытынай көвіншіктер бұдын таламыт бағатыдыр тәжабыт ол құрдық оғылыр бұдын, оны бүгін лағыр бұд. Уже бастыкы аңара болан эрер, анан оголор үйрага хижаллар. Эстерада услустарын, бәбит вайнетар бытынын, билер кыванчитар бытын, нин кытта оголор үкітті көрсөхіндер абит. Ону тағынан бұлана программаға бұлана ол туғатыр. Эбет бірем етігер, кыван лаборатория дентар ебет, онны бұлана боғылыр, қайдақ кывынырға, қайдақ сақалы тұллақ кывынын жартынырға үйерінелдер. Лағыр ұстата көрдеоқтор бұлығыз өйдеоқтор клубтарын членнері арас эстрадабыт сұлыстарын, билер жынын күтті көрсіндер билелерін қыңытықтары, көрін әрі көғілеттен тұтарға үйерін еқтіра. Оның оғыларғы сөбілдер ойнаучылары бағатай болалары ікі тәгіл үйерілі. Манна вот сенен бул агырга старшы вожатым эле лиҗемен. Вот сенен бил агыр бут сүрбе бир хонук болар. Ол хонук устата болар. Арас улус мунуктардан тиен календар колобор. Бу билинги сезонга таттатан нерге бахо келен келле. Оно та календар арас кывынан, оно та билен турар атын кывынан эле бака атын кайсы кандан эме хайындара хатып бут. Колобор бу билеген олимпийский игри боло турар. Онда бен колобор мен бәм командам китай. Китайский народын Народа атата хаджар, оннотон кинелеге ме билен турга жабын, оннотон бу багырым ата тох бар бул лагырдарга, лагыр оолорога сетихилер, оннота ким күстәк ол кайды. Жылыр 5 мың оқам сағанын бірісіздәтілі Геннадий Иванович ұқылып көп келін мастер-класс лексия ақпыта. Оны бұл бүгін лағырбыт саңа 60 күні олығын туық бар бұл лағырбыт самай интерхене самай өші иннегер сұдыр. Қас күн ақсын бейқа сәсірдеттен әбек күрлі бейқа бұл саға күвін осколатын азатыдыра бейқа ұланы мастер-класстары күвін ден қайдық болуқтағын сына қайдық тұттары қаптары қайдық сұтқы тұққыдуқтағын бұл бейқа үйертілдір. Кыбын уланы Михаил Охпар элбек доктору умнулубат түгәннәре, уны бу сына хада кайдак тутта хапты сылжарга, бу жондырык та кайда өшөйдүк, бисиргә кепстерге миген бу мандык саңарарга, сага кыбын бартын миген үрәпте. Озаты дәре бартын үчө атык баһарлар, сына кайдак туттар бүтән уны хайырга. Кыбын ден тугун ийм бартын баһарлар. Барты чөй багай, огор чөй багайлар. Озаты дәре үрә көтә җагар. Аны хамы дән хабыттыңым Мутан товарыстас бұдым. Товарыстар бұн интерейіне бады бұл бұдым. Сұрық оғылар сақа күбін лағырғар бастықыларын, сұрықтар қығыс әмес үрділерін келәлілер. Оттын Ленскай Луғын сборный қамандатын члені Ринат Мұреев сақа күбінінің сөбілән жүріктің мұта номыну 2 сыла бол бұд. Мен бәм күбінің 2 сыл жүріктендім. Бұ 2 сыл бұр бірдім. Бәм Ленскай сборный бар бұн, оны осколым генеріме. Олында барар бұдығар, барар бар, біліне тарияйын кәлбетім. Саха кыбығынның аргыстас үрдікке кереға талас. Ден оғылар бағасаналарын әделілер.